бека са пандар, бала байбеш, сагото гаьна йоаккхаш, хьоца аттагӀа са доахал сона. Сай дагардар дувц аз хьоца. Къамал даьлча детталу хьоца са къона дог. Деррига дуне сийрдоал хьаозац, уйлаш цӀенлу. Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой. Тховсара еррига эфир оаха хетаяьй гӀалгӀай къаман халкъа артист йола Бекнаьна Хади кхолламан наькъа. Пандар оазаца, тохача фатаца безаме дӀахьоргья вай ер сайре. Хьаьший, марша дӀаволда шо. Маршал далда, дика хийла шун массане а. Хади, вай эфир дӀайолаеш хьога эггара хьалха дала хаттар да са. Пандар бицлургбоацаш каст-каста лекха безаш хулий? Каст-каста хулац, хӀара дийнахьа лекха безаш хул пандар. Лакха ца лакхача, лакхача ма хул. Но хӀара дийнахьа локхаш хилча дикагӀа ба. Бицам лургбац из, лакха бац аьнна. Дукха аз яьккхай ца локхаш, цхьа юкъ яьккхай, бицлуц. Но хӀаьта пӀелгий низ бий, пӀелгий са. Из уже хьалха мо, иштта Ӏа денна пандар локхаш мо хилац. ТӀаккха, Хадижа, хӀанз вай гӀалгӀай йоазонхошта юкъе Ӏа къаьстта белгалвоаккхаргволаш хьа дега хьамсара цхьаккха йоазонхо вий? Къоначарна юкъе, хӀаьта хьалха дӀабахачарна юкъе. Дукха ба аз, са хьамсара болаш вай йоазонхой хьалхарнараш, са хьехархочо Йовлой Раяс дукха болх баьб хьалхара хинна вай йоазонхошца. Из Плиев Мухьмад, Сали, Угурчиев, Джабраил Бириханов, ну, дукха вай хьалхарнараш, Гагиев Гирихан, Яндиев Жамалдин, Чахкиев Капитон, цу хана хьалха со зӀамига йолаш, Рая царна локхаргда аьнна дӀадоладаь дукха иллеш дар, хӀанз из болх иштта Рая дӀаялар, Дала гешт долда цох. Дала гешт долда. Из болх цу хана кӀезига юкъабисар, хӀанз из болх керда баьккха, из дӀахьош, болх беш я со, каста ма хетта вай къаман нахага а, вай хьежархошка а, телехьежархошка дӀахьокхаргба аьнна хет сона вай из болх мара цхьана. ТӀаккха къоначарех юкъера, хӀанз, дукха иллеш да сона яздаь йоазонхо БӀархой Мадина. Массанена ма йовзий, вайна дукха артисташта, вай мехка а, кхыча мехка а, вай еррига Россе паччахьалкхен артисташта дукха иллеш яздаьд цо. ТӀаккха къоначарна юкъера кхы Татринан Исропулс язду, цо яздаь иллеш да са, царца болх беш я со, пока хӀанзахь арадаьнна дац уж. ХӀаьта илли алар хӀума дац аз сайх. Просто дега чам ба сона уж иллеш ала аьнна, цудухьа лекх аз. ТӀаккха Сапралиев Микаил, кхы Нальгиев Илез, Нальгинаькъан Илез ва, вот Сапралнаькъан Микаил ва, тӀаккха Хамхой Адам, дукха хӀанз къона кагий нах, дукха йиӀигаш, мехкарий ба вайна язъеш, байташ язъеш, хоза хет сона цхьацца долаш цар байташ. Болх бер йолам яьй аз, фу хургда хац. На оценку, как говорится, вай хьежархошта каста араяьлча хургда. ТӀаккха Ӏайха яздаь иллеши мукъамаши дий хьа репертуаре? Иллеш-м яздаь дац аз, цхьацца мукъамаш иштта кертача цӀаза, е дагадеха хул, е мичахьара хул, е ягӀаш яхьий, иштта фу локх ца ховш цӀаза пандар локхаш ягӀаш хилча цӀагӀа, цхьацца мукъамаш кертача-м ух, но уж иштта сай цӀагӀарчарна лийкхад аз, но иштта арахьа царна лакха дац. Хадижа, хӀанз цхьа хоза мукъам баккха вайна. Дала гешт долда цунна, Йовлой Рая, хьо яр Ӏа. ТӀаккха цун кхоаламах лаьца дувц вайна. Из пандар Ӏомабаьр из ма йий хьона? Е, михь хӀинца со йолаш, Икашняла Марина я вай пандарчи, или алархо, вай мехка халкъа артист. Из йолча дӀачуенаяр со нанас пандар Ӏомабе аьнна. ТӀаккха из цо дукха болх бенцар, из кхычахьа болх бе дӀаяхар. ТӀаккха иштта Йовлой Раяс цигача цун из йолча дӀачуяьнна, цо Ӏомаяьй со пандар лакха уже. Юххьанга хьайолаш йола юххьанга Маринас Ӏомаяьр, тӀаккха дӀахо уже Раяс болх бир соца. Ӏомаергьяц аьннадар, хьаэцаргьяц аьннадар со эггара хьалха тӀаккха. Ну, пандар боккха бар, со зӀамига ма йий, тӀаккха дӀа ца локхабалар кхераш ца духьа. Сайран хьайоагӀаргья хьо, аьлар, или чу ихий цӀагӀарчар дӀааьле, аьлар, сайран со йолча хьайоагӀаргья хьо, аьнна, со йоагӀаргьяц мотташ хинна хургьяр из. ТӀаккха сайран хьаена наьӀарга хӀама техача аз: «Малув цига?» — аьлар Раяс. «Со я из, Рая», — аьлар аз. «ХӀай, — аьлар, — шоай тӀилг хьакхаьчад хьо». Иштта дӀаболабер-кх оаха из пандар Ӏомаве аьнна, дӀайолаелар-кх со цо. ТӀаккха дукха сиха дӀайолаелар-кх со пандар лакха. Со чӀоагӀа чам хилар хинна хургда из, наверное. Безам хилча Ӏомабеш хиннаб. Хетар из хила дезаш да. ТӀаккха берашта пандар Ӏомабеш болх бой Ӏа? Мишта тӀаэц тахан пандар? Бераш Ӏомадеш да. Со Аьлий-Юртара гимназе яр болх беш, цигача кулгалхочо, директорас, иштта кружок ергьяр вай, ансамбль гармонисток йиваш тӀехьа дӀадарий хьа аьнна, цигачара хьайолаяьяр. ТӀаккха хӀанз Центр детского творчества детей и юношества я вай Назрани, Наьсареча ма варий цох. Цигача Ӏомаеш я йигаш я са. Уже хӀанз уж цхьа уж аз болабаь хинна йигаш, пандар Ӏомабаь, дешар дӀаарабаьннаб уж, но лораш хиннаб царех, юристаш хиннаб царех, ши йиӀиг колледже, вай колледж искусств деша эттабар, уж колледже яьккха, хӀаьта пандарчеш хинна дӀабаха бац, но шоашта цӀагӀарчарна, шоай гаргарча наха лакха хӀама бий царна, может, цхьан хана вӀаштӀехьадоале, е цу тӀа пандар лакха мег цар, ну, хьехархой ба уж. ТӀаккха шоай болх болча моттигашка царна цхьаннахьа хӀаьта-вета из накъабаргба аьнна хет сона. Цар Ӏомаяь из пандарче говзал. Хадижа, хӀанз сона хетар мукъам баккха аьнна, ха гарга этташ санна хет сона, баккха вайна цхьа мукъам. ХӀанз оаха дӀааргда Макка. Со зӀамига йолча хана сога Раяс локхийтар из иллей. «КӀай даьрий коч ма йохалахь, шера тӀехкар ма дехкалахь», яхаш долча иллий мукъам дӀааргда оаха хӀанз. Вайна ма харра, иллеш тайп-тайпара ма дий. ХӀаьта халхара иллеш хоза хет хьона, Хадижа, е лаьгӀо дӀаоалараш? Макка, мишта аргда хьога, уж хоза хет сона, вожаш хоза хет сона. Мишта хул хой хьона, малагӀа метте хьо нийсъеннай, из пандар локхача, или цӀагӀа хьай цхьаь йолаш, или цӀагӀара нах гулбенна, гаргара нах цига гулъенна, е хьоалчагӀе гулъенна, цхьабола нах хул иштта лаьгӀо, иштта мукъам лакха вайна аьле оалаш, кӀезига боккхагӀчарна лаьгӀо ладувгӀа иллеш, ладувгӀа ашараш, мукъамаш хоза хет. Цхьа ЦӀозагӀа цхьацца бола боккхий нах а хул, иштта лаьгӀо ког шоршабеш, дай Ӏаьдалах, иштта гӀаж Ӏотохаш, халхабала безам болаш, чам болаш хул, тӀаккха цу хана халхара ашараш, халхара мукъамаш локхаш, хоза хет. Ераш дукхагӀа деза, ераш кӀезигагӀа деза аьнна ала йиш йолаш яц, цу хана сона дерригаш хоза хет. ХӀаьта сона оалаш хезад пандар кхалнаьха мукъама инструмент я аьнна. Бакъдий из? Хьа хетаргахьа хургда. ДӀа балхара кӀаьдъеннача, е цхьацца иштта хӀама хилча, Ӏохайна пандар лакхача, са мукъадоал, са паргӀатдоал. ВаллахӀи, цох дӀа саг цамгуш хилча, мох молча тоалой из. Иштта кӀезига из пандар лакхача, низ чубей, са чудей, настроени оал цох, кераста аьлча. КӀезига чам хул-кх, вахара чам хул-кх. ТӀаккха илли алар да хьона гаргагӀа е мукъам баккхар? Мукъам баккхар гаргагӀа да сона. Илли ала хоза хет сона, иштта. ХӀаьта мукъам баккхар хоза хет сона, гаргагӀа да сона. Хаджа, хӀанз хьай начӀал гойта вайна хозача бекача пандарца. ХӀанз оаха дӀааргда мукъам Йовлой Раей ба, дешаш Мухьмад-СаӀид Плиев дар. Цу илли мукъам дӀааргда оаха. «Дега къонал, дега курал» яхаш да из. Вай культуран цӀеношка дукха тайп-тайпара кружокаш ма хулий. ТӀаккха вай кхувш йоацача тӀехьенна дукхагӀа сенца чам ба, малагӀа кружокаш хоржаш цар? Макка хьал вай культура цӀеношка со се болх беш я Аьлий-Юрта культура цӀагӀа, тӀаккха Экажкъонгий-Юрта культура цӀагӀа бераш халхадоалача, пандар локхаш, фаттохаш да тхо, Суцар Абаднаькъан Умалата. ДукхагӀа бераш халхараца чам болаш ба. Пандараца чам болаш ба цхьадола бераш, хийла цу кружоке хьачубаьхкача, керда хьадаьхка бераш дий. Из фу я аьле, иштта чӀоагӀа чам болаш, пандара хьатӀабоагӀаш тӀаккха, иштта пӀелг ӀотӀахьакхе, лакхе йиш йий аз аьле, иштта ӀотӀаӀабе йиш йий аз аьле, чам болаш хул, тӀаккха ладувгӀаш а хоза хет царна. ТӀаккха фата тӀаболх уж, фаттох мегаргдий оаха, ватий оал тӀаккха Умалатага. Иштта, но дукхагӀа бераш халхараца чам болаш, инструменташца чам болаш хургба уж, но из пандар дӀалокхаш, пандар дӀалакх аьнна хьадоаладеш даьша-ноаноша бераш дукха дац. Цхьаболчар ма лакх йоах, дӀабаккха йоах, сога хаьттача, харцахьа хет сона из. Может. А Ӏомаяь хьона хоза хеташ инструмент из хилара новкъа хургда ма дий, иштта аьлча? Сона чӀоагӀа новкъа хул, иштта аьлча. Фуд оаха мо деш. КӀезига саг кӀаьдвелча, кӀезига Цхьа кӀезига йолаш йола ха, кӀезига сага салоӀам бе, кӀезига самукъадаккха хилар мара кхы. Дер зе да? МалагӀа зе да укхо, пандаро зе даь моттиг гайнаяц сона цхьанне сага. Цудухьа шки сона, цудухьа сона хет-кх иштта кӀезига нийса доацаш санна. Хадижа, цхьа мукъам баьккхача фу дар хьогӀ вай? ХӀанз оаха дӀаадда Макка вай телехьежархошта, хьона а массанена дукха даьнна хеза хургда из, или довзаш саг хургва аьнна, ца довзаш саг хургва аьнна хетац сона. «Хьай, хьай, кегий нах, ла-ла-ла, Мерседес ялара, ла-ла-ла», яхаш, Бегижий Или хиннад, бӀаргтоха водаш зӀамсаго ший дог доаха йоӀа даьккха хиннад цо, ший бӀаргтоха вахалехь аьнна, иштта коч ялара яхаш. Из дӀаадда оаха. Из мукъам. ТӀаккха пандар боацаш кхыча инструменташца болх бой Ӏа? Кхыча инструменташца болх-м бац аз, но пианино ва сога, пианино цкъа тхо ансамбль «Ингушетия» юххьанца со болх бе дӀайолалуча хана Йовлой Раяс шийцани балха дикагӀа дӀашарлургья хьо аьнна, шийца балха хьаийцаяр со концертмейстер тӀаккха. 96-м году тхо Иракех цу метте даха цӀадаьхкача, са цӀагӀа пианино латтар. Иштта сайна чам болаш дий, хӀанз пандар локхачо дӀахозаш, керто хьалаьцар дӀа ма локхий цкъаза, по нотам ца локхаш хиларах. Цудухьа иштта на слух оалий цох, хьахеза Ӏомаяр, цхьацца мукъамаш локх-м локх аз. Но ладувгӀаш, чӀондарг хоза хет сона, вай дачик пандар хоза хет сона. Дукха инструменташ хоза хет сона, гобой, хетаргахьа, сона-м ерригаш хет мотт сона уж хоза. Хьамсара мехкахой, цу тӀа тха программа чакхйоал. Шоай тӀехьенна дог деладеш, ираза, беркатах даза хилда шун вахар.